Ordo Missae. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Fratres, agnoscamus peccata nostra, ut aptissimus ad sacra mysteria celebrant. Confiteor Deo omnipotenti. Et vobis fratres, quia peccavi nimis, cogitatione, verbo, opere et omissione. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper virginem. Omnes angelos et sanctos. Et vos fratres, orare pro me ad Dominum Deo nostro. Miseriator nostri omnipotens Deus, et dimissis peccatus nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus, bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter magnam gloria tua. Domini Deus, Rex Celestis, Deus Pater Omnipotens. Domine Filii Unigenite, Iesu Christi, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi miserere nobis, qui tollis peccata mundi suscite deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram patris, miserere nobis. Quoniam tu solus sanctus, tu solus dominus, tu solus altissimus, Iesu Christe. Cum sancto spiritu, in gloria Dei patris, Sponsor, we call it. Amen. First reading, at the end. Verbum Domini, Deo gratias. Second reading, at the end. Verbum Domini, Deo gratias. Alleluia, alleluia. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Gloria tibi Domine. At the end, Verbum Domine, Laus tibi Christe. Credo in unum Deo, Patrem omnipotentem, Factorum Celi et Terrae, Visibilium Omnium et Invisibilium,
Et in unum Dominum Iesum Christum. Filium Dei unigenitum. Et ex patre natum, ante omnia saecula. Deo, de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines, et propter nostram salutem, descendit de celis, et incarnatus est de Spiritus Sancto, ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis, sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die, secundum scripturas, et ascendit in cielo, sedet ad dexteram patris. Et iterum venturus est in gloria, judicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis, et in spiritum sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex patre filioque procedit, qui cum patre et filio simul adoratur, et con glorificator, qui locutus est per prophetas, et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam. Confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum et vitam venturi saecli. Amen. Prayers of the faithful, each prayer ends with the response, Te rogamus, audinus. Liturgia Eucharistica, Preparatio Donorum. Benedictus es Domine, Deus Universi, quia de tua largitate accepimus panem, quem tibi offerimus, fructum terrae, et operis manum hominum. Ex qua nobis fiat panis vitae. Benedictus Deus in saecula. Benedictus es Domine, Deus Universi, quia de tua largitate accepimus vinum, quod tibi offerimus, fructum vitis, et operis manum hominum. Ex qua nobis, fiat potus spiritualis. Benedictus Deus in saecula. Orate, fratres, ut meum ac vestrum sacrificium, acceptabile fiat apud Deum Patrem Omnipotentem. Suscipiat Dominus sacrificium,
de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis tui. Ad utilitatem quoque nostram, totiusque ecclesiae sue sancte. Oratio super oblata. Amen. Prex Eucharistica. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Sursum corde, abemus ad Domino. Gratias agamus, Domino Deo nostro. Dignum et justum est. At the end of the preface, Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Eucharistic prayer. Mysterium fidei. 1. Mortem tuam annunciamus, Domine, et tuam resurrectionem confitemur, donec venias. 2. Quotiescumque manducamus panem cunc, et calicem bibimus, mortem tuam annunciamus, Domine, nec venimus. 3. Salvator mundi, salva nos, qui per crucem et resurrectionem tuam liberasti nos. Ritus communionis. Pater noster, preceptis salutaribus moniti, et divina institutionem formati. Audemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum. Adveniat regnum tuum. Fiat voluntas tua. Sicut in cielo, et in terra. Panem nostrum quotidiano, da nobis hodie. Et dimitte nobis debita nostra. Sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a mal. Libera nos quaesumus, Domine, ab omnibus malus. Da propitius pacem in diebus nostris, ut opi misericordiae tuae adiuti, et a peccato simus, semper liberi, et ab omni perturbatione securi.
expectantes beatae spem, et adventum salvatoris nostri. Jesu Christi, quia tuum est regnum, et potestas, et gloria in saecula. Domine Jesu Christe, quid existi apostolis tuis, pacem relinquo vobis, pacem meam do vobis. Ne respicias peccata nostra, sed fidem ecclesia tua. Iam qui secundum voluntate tua pacificare et coadunare digneris. Qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Et spiritu tuo. Offerte vobis pacem. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi miserere nos. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi miserere nos. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Communio. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Beati qui accenum agni, vocati sunt. Domine non sum dignus. Ut intre subtectum meam. Sed tantum diperbo, et sanabitur animam. Corpus Christi. Quod ore sumsimus, Domine, puramente capiamus, et demunere temporali, fiat nobis remedium sempiternum. Oremus. Amen. Ritus conclusionis. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Ite, missa est. Deo gratias.